Sa va ? Hein, sanblani lé fini, alor ? Fini, la, oui, é an préparasion pou la kuison. La kuison. Ouais. Hein, bin, na pa d'moun, la. Ou na min ou la, non ? La min, lo pié, tout. Ah, na lo pié. Mon kouzin. Ah, ouais, d'abitid, ouais, té dan Covid, la, Covid la fini. Ouais, ouais. Bin, Covid la fini. Ouais, tout la bien pasé. Tout la bien pasé, inpékab. Dakor, alor. Koné kan, si la pran in dèy. Hein. Mé sa, i fé tou lé zan. Ouais, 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 ouais. Isi, la, i lé oblizé atann. Hein, é la, si bat lé zié dimansh 10 èr, la, dopi gran matin, ah, mi mèt 8 èr, la, 10 èr é dmi, prèsk 10 èr é kar, mi mèt atèr. Apré midi, pas a tab. Ah, isi, pèrd pa lo tan, isi. Isi, pèrd pa lo tan, ou koné. Ah, ah, lé bon, alor, i fo nou ariv bonèr isi, isi, non, ou ariv tar zordi. Laba, tro tar, 8 èr é dmi, tro tar. Eh bin, moin, mi di konmsa, 10 èr, sa va tout manzé. Mé nou atrap ali lané proshèn, si la pèt a Dié. Ok, alor. Alé, mé la, sa ou. Mèrsi, lé bon, lé bon. Té, bann kok la, lé gro, sa. Hein, koman sa va ? Hein, zot lé bien ? Hein ? Sa va ? Sa va ? Ouais. Hein, alor, ou koup kok, alor ? Bin, amoin, lo ashèr. Ah, ou lo ashèr ? Bin. Hein ? Donk, ou ash son min ? Ah oui. Hein. Sa, sé lo foi poulé ? Ah, lo foi. Sa, sé poulé oubien, ah oui, poulé. Néna ke lo kok, sa, néna kok, sa. Néna kok, sa, alor, hein ? É sa, avèk sa, sa fé koi, sa, isi ? In ti kari. In ti kari ? Ouais, in ti kari, lo foi, in ti kari lontan. Ouais, in ti kari, alor. Ouais. Hein, oui. Bin, ti kari, la poin in pé testikil de machin dedan, sa ? É kosa ? De bouk. Non. Ah bon, ti kari, sé lo foi osi, alor. Ouais. Mé bon, ok, alor. Koman sa va, Dina ? Sa va ? Hein, lé bien. Ou na la min zordi, la, pou okipé, hein ? Oui, zordi, oui, voilà. Fé in pé de min d'èv pou lé zanimo, pou lé zépis, pou tout, an fèt. Pou tout, hein. Zozo i komans bonèr osi. Trè to. Trè to. Matin, voilà. Du kou, bin, omoin, nou fini bonèr osi. Voilà, la sérémoni la fé, la komans trè to osi. 6 èr. 6 èr, dakor. Hein, é 6 èr, 7 èr é dmi, fini. Voilà, 7 èr é dmi, fini. Donk, lo tan de bat lé zanimo, tousa. Ouais, ouais. Konbien kabri la tir ? Mi koné pi. Èl la di kan i yèm, i kont pa, lé bon. Hein, donk, kan i yèm, kok osi, kan i yèm, i kont pa lo nonb de kok. Dézolé. Lé bon, alor, ok. Mé la, rogard bann la in ti kou, la. Lé bon, hein, alé, mèrsi bien. Lé bon, ok. Lé bon, alor, hein, mi sa gard in ti kou. Mi sa gard in ti kou koman ou fé griyad. Néna in ot lékip par dèrièr. Hein. Alé gard tout. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Mé sa, sé pou koi, sa, ti kari, la ? Sa poul, sa. Sa poul, sa, alor ? Hein. Sanblani, fo koup touzour dé poul. Ah ouais. La, mi sa prézant aou in dirèktèr sèrvis dé rout. Sèrvis dé rout. Big up, big up. Big up, Kanal Austral. Mon shèf, sé Krishna. Ah, li vien ariv laba, sé sa, li ariv shèf, li, laba. Oui, li vien ariv shèf. Ah, ouais, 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 ouais. La, té zour lo sèrvis dé rout, li ariv shèf, la. Responsab. Ah bon ? La kuizine. Laba. La SN. Hein. Lo shèf de kuizine, sé Krishna. Ah bon, shèf de kuizine. Oui. Bah ouais, parske i fo in shèf de kuizine, sé sa, laba, bah oui. La kuizine té fèrmé 10 an, Krishna i vien arivé, la roul la kuizine. Gras Kanal Austral, é big up Kanal Austral. Lé bon, lé bon. La, ou sa mèt dan lo ti kari, ou sa mèt in pé d'sèl, la, alor. Sa mèt in ti pé d'sèl. Hein. Kari poul, hein ? Oui. Ah ouais, mé la, sa, sé ke griyad de koi, sa ? Griyad kabri. Griyad kabri ? Ouais. Hein. É ou la asézone ali avèk in pé safran dedan ? Ah oui, kuizinié laba asézoné. Ah bon, lo kuizinié asézoné ? Ouais. Ah, lé bon. Kisa, Yann ? Bin, li mèm mèm. Ah, dakor, alor. Lé bon. É ou fé griyé ? Bin, ou fé griyé. Ah. Bin, akoz banna la mèt aou rienk pou nétoiyé ou ? Bin, mi koné pa, moin. Èl di konmsa, ou gingn pa ankor fé kui manzé. Oui. Ah, i fo aou in ti pé d'tan. Voilà. Dan dé, troi zané. Oui. Mé bon, alor, hein, ou komans par koupé isi, apré kuizine. Voilà. Anfin, i nétoiy. Hein, la ou fé nétoiyaz, apré ou sa fé dékoupaz, é apré ou kuizine la proshèn foi. Voilà. Lé bon ? Hein, lé bon, alor. Ok, mi sa oir in ti kou, ba, lo moun, moin, té la. Oté, bé, néna in pé la, i asiz solman. Koman sa va, Laurent ? Sa va ? Hein, sa va, ou ? Hein, la ou fini ou la, alor ? Ah, ouais, la, i rès pou fé kui, la, sé... Ah ouais, lot bann marmit laba, pli gran matin. Sa komans bonèr, alor. 3 èr. 3 èr di matin ? Mé 3 èr di matin, sérémoni pou la, i prépar. Ah, i prépar touzour, pou masalé, mèt tousa, prépar. Ah, dakor. Bien, i mèt de fé. Prépar lo fé. De fé la mèt dopi kan ? Ah, dopi 2 èr. 2 èr di matin ? Ah, dakor, hein. Lé bon. Lé bon, Laurent, mi sa oir in ti kou, ou té lo gran kuizinié la, moin. Hein ? Kuizinié de frèr, la. Hein ? Yann, koman sa va ? Sa va ? Sé ou i ofisié an shèf zordi, la, la kuizine, alor ? I éséy, i éséy. I éséy, hein ? Ah, la, i komans bien, la. Tout sa zépis la, la. Ah, si. Eh, kisa la prépar tout sa zépis la, la ? Ah, bin, kuizinié, pou la min. Sé fo in zourné antié, sa. Pou la min, pou la min. Tout la zourné yèr. Ouais. La, ou prépar in bol, dedan, na zoignon, na lay, na zinzanm, na piman. Sa, sé tout. Zépis. Tout zépis. É apré, kan lé fine rousi laba, ou larg dedan tout d'in kou. Sa rousi, sa rousi pa. Ouais, sa rousi, ali, apré ou larg dedan. Voilà. La sérémoni dan manzé, la sérémoni lé pa parèy ke kan ou fé kaz. Ah, lé pa parèy. Pa parèy, diféran. Hein, lé bon. Sa, sé lo kabri, sa. Li la fine rann son lo, ya. Hein, la, ou larg tout lé zépis konmsa dedan. Ben voilà. Eh ben, lé pa konpliké. Sa pran lo tan, hein. Konbien kabri néna andan la ? Inn mèm sa alor ? Ben gro alor. Ah, sa va bouf sa. Toto, mi ariv, ou la fine fé kui manzé, ou la fine fé kui kari bishik. Sa sé bann moun la boush lé fin. Bann gramoun néna in pé la boush lé fin. In pé gramoun la boush lé fin osi alor. Donk, i fo zot sa. Mèm kan li fine alé, son boush lé fin mèm alor. I fo zot sa. Hein. Alor kan li néna la shans, li la marmay gingn rès pou li. Ah, ouais, ouais, ouais. Parske zordi lo poulé sa fine arivé. Ben oui, mé voilà, li la. La avèk piman. Ah oui. Néna avèk piman, san piman osi, alor. San piman apré. San piman apré, si, hein. Ouais. Mé la, nou néna in pé gèp osi. Ouais, sa fé. Hein, sa fé gèp laba, la, nou, la gèp, hein. Ouais. Donk, tout sak té yèm, i fo donn ali. Ouais. É ali tonm frèr pli bo. Hein, ali frèr pli bo. La, madam la mèt aou pou tourné, alor. Oui, oui. Hein ? Sé in ram bato, sa, hein ? Sé Pierre Cuillère, sé in ram bato, sa. Sé mé kok, hein ? Eh bon. Ah ouais. Mé bon, pi kok pou kui la, alor. Bon. Ouais. La trip osi, tout, pa zordi la ? Bah, la trip, non. Non, non. La, zézié, lo foi. Mi yèm tri zézié, moin, nétoy zézié, moin. Oui. Parèy, i déstrès. Ali nétoy sa bien. Nétoy zézié, i déstrès aou. Hein. Ala, nou plant salad toultan, nou. Ah, sé avèk ou nou manz salad, bann gro, gro salad la, alor. Hein ? Mario. Ah, dakor, sa. Ala, nou plant, hein. Hein. Bann plant, lé koupé zordi. Nétoyé. Sa sé lo patron, é sa lé dé travayèr. Ah. Mé i fé la pons tout, i fé la trip tout alor. Ouais, i fé la trip tout. Sa komans nétoyé, sa mèt prop. Ouais. Mé sa sé pa pou zordi sa, non ? Sa pou talèr mèm, pou talèr. Sa pou talèr, sa. Ouais. Ben, ah, zordi la fé la trip osi alor. Ben, mèt ali prop. Ouais. Koup ali an morso, dan in instan, na bien rakèy apré. Na mont lo rézilta kan sora fine prop. Lé bon alor. Lé bon. Hein, bon, pa parti rod la rivièr pou nétoyé dedan, non ? Non, dolo sho. Ah, dolo sho. Dolo sho pou rakèy. Parske lontan té nétoy sa dan fon la rivièr, non ? Ben. Hein ? Hein ? Fon la rivièr, sé fon la rivièr. Hein ? Ah, sa la, la mèt kaoutchou dolo. Hein ? Ben, sa sé la trip laba, hein ? Ben, ti trip. Ti trip. Ben, sa, gro pons, la, sa rakèy. Hein ? É ou la mèt in ti morso la viann dedan, parske sa razout in ti pé la viann osi dedan. Ben. In ti pé solman, pa bonpé, sa. In ti morso, zis pou di, la mèt in ti morso dedan. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, ok. Sa, lé gayar, sa sra lo méyèr, sa, non ? Ah oui. Lo méyèr. Apré, fo émé. Ouais, apré, mèt brinzèl dedan, oubien mèt pa brinzèl dedan, la ? Mèt brinzèl. Ah, Krishna, Krishna, mi domann si mèt brinzèl zordi dedan, la, dan la trip, la. Brinzèl, la. Eh, mé Krishna, sé pa domin manz la trip, non ? Ben, domin mèm. Ah bon ? Ah oui, domin. Sa, sé pou mèt in ti pé atèr. Non, sa, madam i gingn in ti zafèr, sa, ah bon ? In ti dalou, in ti sigarèt. Ah, sé sa mèm. Ben. Apré, sa, sé pou lo rogaton. Ah bon, dakor, alor, bon, hein. Antré, ou pèy dolo sho, alor. Sé parèy, dolo sho ? Ben, non, mé té, non, di pa. Ben, na sitron galé, tout dan griyad la, alor. Ah, sitron normal, sa. Ah, sitron normal, alor. Ouais. Sitron galé, la ramasé pou talèr. Ben, avèk lo rom. Pou boir avèk lo rom. Ah, mèm boir pa lo rom, solman. Ben oui, ben, ah, li mèm lo pli gran ben, non, mé li boir avèk whisky, li. Hein ? Ah, ben oui, ou na rézon, li boir avèk whisky. Oui, ben, pa avèk lo rom. Li boir pa lalkol, li. Voilà. Non, li boir pa lalkol, li. Hein, ben. Mon boison lé la. Hein ? Out boison lé la ? Volcanique. Hein ? Mé la, o fur é a mezir li griy, alor, aroz in pé sitron osi dsi. Ben, sa, apré, fé la sos, mèt dsi. Fé la sos sitron, la, ou mèt dsi. Ben. Ah ouais. Sa, in ti kari poul, ma, i aroz, alor. Sa, sé in ti kari poul tradisionèl, sa. Péi, sa. Péi, sa. Ouais. Ouais. Sé tout tradisionèl, hein. É sa, la koup dovan la shapèl, sa, oubien ? Oui, tout, tout sak ou voi la, la koup dovan la shapèl. Ah, dakor. Ben, dovan lé zansèt. Lé bon, ouais. É sa, sé pou mèt lo padèl, la, talèr. Sa, sa prépar lo padèl. Ah, dakor, lé bon. I fé parti lo padèl, oui. É dan lo padèl, i mèt tout sak li yèm. tout. Nou éséy de fèr an sort, défoi i gingn pa, konm bishik. Bin, la, zordi, in ti pé bishik, parske sé la sézon, in ti pé gèp osi, par la vi. Voilà. Dernièrman, nou dé, ou rapèl, oui, kan la parti rod gèp. Bin, la, sa dan konzèl. Ouais, i trouv pa, ouais. Apré, Chevakin. Chevakin osi, ah bin, in ti pé alor. Bin, sa, sé bon ti zafèr konmsa, sé Toto la fé sa laba. Ali mèm, sa. Ali fé sa laba, hein. Papa Renaud antrin okip sa la. Ouais, hein. É apré, an kuizine laba, nou na Yann, Laurent, Dani. É Dani avèk, pa Yann. Laurent, ouais. Dani. Dani é Laurent. Ouais, ouais, sé bon. É apré, nou na tout kamarad isi, shakinn i fé in pé. Bin, shakinn i fé in ti pé, bin. Sé pou sa ke sa va vit, hein. Oui, sa va vit, ouais. I fo la min, fo dan la min. Fo dan la min, ouais. Dani, sa sé masalé kok. Masalé kok, ouais. Masalé kok. Ouais. Parèy, ou fé parèy, ou trap tout zépis, ou la mèt dedan, kan la fine, oui, la fine bien sèk. Ouais, ouais. É sa, i fé pa revenir ali, sa, i fé zis... Ah non, la, sé fini. Ou la fé revenir ali in ti pé. Voilà. La, lé sèk, la. Lé sèk, la. La, ou rousi. La, ou koup, apré, mèt masalé apré dedan. Sé pa mon foto. Bin, ou tann fé rougay mang. Non, mé pankor pèrsé. Ah, pankor pèrsé alor. Non, pankor pèrsé. Pa moin, Morisien la, i pèrs mèt sèk. Bin, pèrsé mèt sèk. Pèrsé mèt sèk, bin. É kisa la bat sa, sa, sé sort Sin-Pièr, sa. Ah oui, sort Sin-Pièr. Ouais, la dam. La madam la. Hein ? Bien bélé, bin, hein. La, apré, ah, non, fo pa kozé, moin, fo pa kozé. Apré, mi vé pa kozé. Mi vé pa kozé. Bin, alé travay alor. Vien travay alor. Lé bon, mi fé pa koz aou alor. Lé bon alor. Mé sa va pa, oui, voilà. Talèr, kan lo rougay sra fini, kan sa sra fini, ou di amoin alor. Voilà. Lé bon. Alor, Toto, ou fé Chevakin. Rougay Chevakin. Ouais. Alé, zoli rougay Chevakin, hein. Ouais. Touzour, banna i manz la boush fin. Ah bon. Lo gèp, ou mèm i fé ? Ouais. In instan alor. Donk, tout bann ti kari la, sé li ki fé. Oui. Hein ? Bishik, Chevakin, lo gèp. Banna i koné kan sé li fé, li fé bien, voilà. Hein, konmsa, i donn lo pli bien pou fé. Ouais. Omoin, lé sèr i rat pa. Ou la konpri, alor ? Oui, ma konpri. Ouais. Ah, touzour avèk piman ? Hein. Sa piman, la pa... Parske, bon, non, sa, sa té in piman. Ah oui, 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 ou mèt pa sa, ma di lé fan. Ah, bin oui, ouais, ouais. La, i fé pa la kuizine pou invité, la. Non, la kuizine pou zansèt. Voilà, lé gou de Paris osi. Lé gou de Paris osi, ouais. Lé o pif, apré nou va voir talèr. Hein ? Lé o pif, apré talèr nou va voir. Ah, ouais, ouais. Banna la abitié, zot. Ah oui, i koné. De tout fason, Toto la zamé fé, la zamé gouté, li, apré, li. Voilà, i koné. Ouais. Ok. Laurent, kom i gout pa la, koman ou fé alor ? Hein ? Kom i gout pa, koman ou fé pou alé kan la fine kui ? Nou baz anou su lodèr. Su lodèr ? Apré, nou va voir talèr, nou azous avèk in sèl fin. Apré, trap in ti morso, i mèt dan lo, épi apré, i kraz avèk la min. Sa pou gard la kuison. Ah, pou gard la kuison. Ouais. In ti pé tomat dedan. Sa i mèt pa bonpé tomat, sa ? Non, la, sé... Asé, la ? Masalé tout de suit. Ti pé prèsk bon, hein ? Sa gingn in pé koulèr. Hein ? In ti pé ? In ti pé, ouais. Ouais. On va mettre le vin. Ah, fini. Kèl vin zot i mèt zordi la, hein ? Hein ? Vin rouz. Vin rouz. Demoiselle, demoiselle. Demoiselle ? Ah bon, dakor. Demoiselle. Ah, pa bezoin bonpé. Alor, konmsa, i gard si, kan la fine kui, alor, hein ? Kuison, bin. Hein, ou pran la pat touzour ? In morso dir, bin, in morso dir. In morso la kuis. Ah ouais. Voilà, sé sa. Vit, Ah, sé lo gèp. Apré, fo frit bien ronn. Non, mé oblizé frit in pé. Oblizé frit in pé. Ah, hein. Ouais. La, sa pété, la, non ? Ah, sa i fé, ouais. Ah. Fo sort a koté, sa. Bin. Ah ouais. Oui, in pé, ouais. Sa sé in plato. Des petites fleurs. Des petites fleurs. Sa té laba dopi se matin, sa. Oui. Hein, voilà. É sa i zèt pa, sa. Sa i donn shakinn inn. Voilà. Ouais. Shakinn in ti flèr, mèm lo banane. Fé bobo banane avèk, non ? Ouais. Hein ? É mi donn inn pou lékip Kanal Austral. Lé bon, mi pran in roz pou lékip Kanal Austral, alor. Lé bon, mèrsi bien. Sa sé pou tout lé fans. Sé pou tout lé fans ? Bon, mi amèn pou tout lé fans, alor. Lé bon, mèt dan mon posh, hein ? Lé bon, ok. La gingn domoun pou raklé in pé, alor ? Bin, la gingn, la, i pran, sa va. É la, ou pran dan lo sho, la, pou raklé. Bin, tranp dan lo sho, apré nou rakèy avèk in ti kouto, koman. Ah ouais. Ouais, sa va. I fo lo tan. Non, sa va, sa. Ah, mé sa va, ou la avansé, alor. Bin, dan lo sho, sa va, sa. Ah ouais, ouais, sa va vit, moin, hein. Bin. La promièr mashine ki fé sa, parske nou la koman la mashine ki kay poison. Ah, la, lo mashine. Ah. Sa la mashine, avèk sa lot mashine. Ouais, ouais. Bin. Ou koné, na dé silind, nou pas dedan, apré i rakèy tout suit. Bin. Ouais. Anfin, bann Shinoi, i tir la po poison. Mé pétèt in zour, banna va fé mashine pou sa. Ouais. Ou fé la sos dabor, apré ou mèt lo gèp dedan apré, alor. Ouais. Ouais. Bon, i kraz pa. Ouais. La, ou fé in sos normal, la. Hein, sos tomat normal. Ouais, in sos konmsa. Hein ? Ouais. Solman, kan mi fé rougay, mi mèt pa lay. Mèt pa lay ditou, la. Ouais. Mé bon, mé sa, sé dan gèp, mèt pa lay ditou, la. Ah, moin, mi mèt pa. Nanou, pétèt, li mèt. Ouais, ouais. Rougay, pou moin, sé lay. La, zoignon, piman, tomat. Dakor, mèm pa zinzanm in ti pé ? Si, zinzanm in ti pé. Rogard la figir banna, mi di konmsa. Banna i voi pa dan télé, mé piman la, la. Ah oui. Piman, t'as brûlé, zot ? Piman, i san. Ah ouais, la, amoin sé la fimé, moin. Ouais, la mèm kotomili. Ou la pa labitid, hein ? Hein ? Ou la pa labitid. Non, moin pa labitid, moin. Ah, moin, mi rès pa dan lo fé, banna i rès dan lo fé. Ou lé a koté. Ouais. Ah, gard sa, koman i lé, la. Piman pa ou, hein ? Lo piman lé pa ou ? Nou na piman la. Hein, ou la vi kantité piman la, tout sa la. Bann zansèt la té yèm piman konmsa. Banna té yèm zot. La di konmsa, i fé pa ditou kari san piman zordi. Ah, bin oui. Hein, la di parske zordi, i fé pa kari pou zinvité, i fé kari pou zansèt. Hein ? Bin. Fo dan zot manzé, dan zot épi piman osi. Bin ouais. É pandan la boush la été fin, ou la vi, na bishik, na gèp, na sholakine. La koré, la koré, la trip, sivé, kok. Ouais. Normalman, tout sak i yèm i donn. Tout i donn. La, i fé plézir, la. La, zot i manz pi, i pran rienk lodèr. Lodèr. Voilà. Ah bon. Eh, lé vré, apré, kan ou manz sa, eh, lé plat apré. Bin, lé plat. Ouais. Oui. Bin, lé bon. Mé zot i pran tout lo sèl, zot i parti avèk. Ah ouais, donk lo kari lé plat apré. Lo kari lé plat. Ah bon, dakor. Mèm la boison, parèy. Ah oui, bin, dèrnié foi, ma la gout in ti whisky isi, mé lo whisky avèk gou dolo. Bin oui, alor té vien ouvèr 1 èr avan la ouvèr. Ah bon ? Bin, ma gout in kou talèr, alor. Talèr, ok, ou va. Lé bon ? Ok. Lé bon, alor, lé bon. Alé. Lé bon. Ah, sa sé lo griyad. Griyad la fini la, alor. Hein, i san bon, hein ? I san bon, ah oui. I san bon, lo griyad, hein ? Sa pou kan i boi in ti trik. Ah bon, sa i boi in ti trik. Ti rom sitron. Dan télé, ou la antann kosa i di. La di sa boi in ti trik talèr avèk sa, avèk lo griyad. Ah bin oui. Mé télé, i di pa sa, i fo dir avèk modérasion. Avèk modérasion. Voilà, hein, avèk modérasion. Touzour. Bon, apré, si lé zansèt i divé, li pa de problèm. Li pé boir san modérasion, hein. Voilà, exactement. Hein, de tout fason, la ousa li lé la, la modérasion i égzis pi laba. I égzis pi, voilà. Ah, nou, sou la, nou, mé banna, sou la, voilà. Ouais. É la, tout suit, kan dan zépis lé bien kui, la, ou razout lo gèp dedan, hein. Sa pa bezoin tro kuison, sa i tourn dé kou, lé bon. Hein, tourn dé kou. Lé déza frit, hein. In pla mirak, hein. Ah oui. Bin. Sa pa ti di tout moun, amoin, li pa ti rod gèp. Ah. Bin, parske li kroi ke moin la shèrsh gèp. Lé pa la sézon, la. Ah, i komans, la shalèr i komans, la sézon, la. Oui, la, oui, la, i komans. Ouais, ouais. Lontan, té manz gèp pou la Tousin, ou rapèl ? Oui. Lontan, hein, pi konm la, moin, hein. Ah, mé avan, la, vandredi sin. Ouais, ouais, é té manz léti osi pou la Tousin. Léti, mé la, la, ouais. La, sèt ané, pa ditou. Koté ou la pa sorti, hein ? Non, la pa ankor. Ah, nou, sé fin désanm, nou. Fin désanm. Sé nou, plito. Mé la poin sèt ané tro, hein ? La poin tro, non, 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 non. La poin tro. D'abitid, koté Tousin, la, la, ouais, ouais. Mé la, la pa de... De tout fason, la di La Rényon, sé pa mizèr an léti, hein. Léti, ouais. Ouais. É pa asé for, fo razout ankor gro piman dedan. Fo mèt gro piman dedan. Ou lès in pé sèk, sa ? Konm bishik ? Pa bon. Pa tro. Pa tro. Hein ? Sa tir. Ah, mi fé mèt dé morso la koté pou gouté. Dakor. Anfin, pa pou gouté, hein, pou tèsté, pou tèsté. Alé, rèd. Rèd ? Ouh la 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 la. Ankor rèd ? Sa, bon. Péi, la kours, hein ? Sé la kours, sa, donk, sa, ankor rèd, la. Bon, an fèt, sé ladan. Hein ? Koman sa va, zot ? Ah, nou lé bien, nou. Ah, oui, ah, toujour. Zot la fini zot travay, sa, alor ? Ah oui, ah, nou la nétoy la trip, nou la dégrosi. Apré, nou la fé koté. Banna laba la, voilà, sé la finision. Finision. Voilà. Lé bon, alor. Eh ben, i komans mèt prop partou, la, la. Ah oui, la, oui, la. La, i atann in instan, mé dan in instan, lé bon. Apré, lé bon, la, Christian, i apèl amoin. Tout sa, sa arivé. Ah, lé bon, alé voir tout, alor. Ah, ou fé la finision. In pé zoignon vèr dési. É i mèt pa kotomili dedan la ? Non. Ben, mi sé pa. Non, i mèt pa. Sir, hein ? Tout demoun va kozé. Hein ? Tout demoun va kozé. Mé si mon zansèt té yèm kotomili, koman i fé ? I mèt pa. I yèm pa. É bon. Sa, sé la Koré, sa ? Ben, la Koré. La Koré, hein ? Masalé la Koré, mèm. Sa va, masalé kabri. Non ? La Koré, la Koré, la Koré. Ouais. Néna in shalèr, té la, i doi fé omoin 50 dégré, té la, la. Dolo lé bon, hein, dolo. Alé, ankor 10 minit ? Ouais, ben, in kar d'èr konmsa. In kar d'èr. Lé bon. Ou vien rajout masalé dedan, alor, hein. Mèm prinsip, hein. Toultan parèy. Sanz pa. Christian, lé bon, fini alor ? Ben, sa va. Sa va, la fini ? Sa, sé in ot fréro. Hein. Sé le mésyé toultan i di big up, big up la. Hein. Sé parèy, big up. Ah non, non, sa mèm. Ah, lé bon. Big up, big up, hein. Big up, Kanal Austral. Plézir trouv mésyé Coindin. Lé bon, ok. Bon, mé sa i manz alor, talèr. Sa va také avan. Hein, sa va také avan, fé le padel avan. Hein, sa va také, hein. Apré, midi, mé lé bonèr, alor. Oui, bonèr. Bonèr. Eh, pou mèt také, néna in èr, oubien pa in èr, la ? Ah, moin, tan mi gingn mèt pli bonèr. Mèt pli bonèr. Ah bon. Ben, dakor. Parske kan nou ariv, kan ou la fin, la. Ouais. La fin, lé pou manzé. Lé bon. Salad, dépi. Fé tout la fami, la. É par kont, konmsa, mi rod in sponsor pou donn banna in pé savon. Donn in pé savon. Ben, non, pa fé in ti vizaz pou... Non, non, in ti pé savon, inkièt pa, hein. Mé bon, proshèn foi, hein. I rès in ti kari poul. Malbarèz séré. Malbarèz séré, mé osi an malbarèz la. An malbarèz osi. Ben, ou fine ariv lèr manzé la, alor. Oui. Lès pa tout le moun sa manzé. Ben, le promié round la fini. Promié round, fine alé. Oui. Hein, la dézièm round la, alor. Ouais, bientôt. La di, ma parti gout in ti alkol, sa, devan la shapèl. Alor, non, ankor le gou, pa ? La pa tro le gou. Ben, sé sa, sété la, ben, la, kan ou voulé fé gout amoin, mé la di, ben, konmsa, la pi le gou. Hein. Ah, sé normal. Eh bon, ma gouté, moin. Hein, sé bon, alor. Ok. Hein ? Hein ? Hein ? Mé moin, konmsa, di amoin in afèr. Èske lé vré ke lalkol i sort devan la shapèl laba, pi le gou ? Ben non, non, a in sèrtin moman, i pèrd le gou. A in sèrtin moman ? A in sèrtin moman, oui. Ouais, ouais, ben, sé normal, sa. Non, ben, bann gramoun la fine ral in ti zafèr avan, non ? Ouais. Ah, nou, nou pas dé... Sé pa in mit, sa, sé in vérité. Non, in vérité, in vérité. Apré, na la sians ki di ke kan ou mèt in afèr alé osi, li pèrd in pé le gou osi. Ouais, mé pa pandan 1 èr d'tan, 2 èr d'tan. Non, voilà. Non. Mé non, na in ti... Sinon, kan i pran 1 èr d'tan, 2 èr d'tan pou boir mon whisky, la, hein, ben, apré osi, a in moman doné, la fine alé, non ? Non. Mi konsidèr ke la sians i di konmsa ke li évapor. Oui. Non, la, na la par dé zanz, é la, na la par bann gramoun la, alor. Non, bann gramoun la, lé la. Li mont anou zot prézans. Ok. Alé. Alor, ou la sho ? É, ma la sho, ma ariv la. Ma fine... Ah. La sho. La osi, la, kan ou ariv la, ou mèt osi de fé. Ah, ben, la pi de fé. La pi de fé, la pi de fé. Ma pi de fé, ben la fini, la. Oté, mé lé kontan, ma la fé son konésans. Ah, ben, moin osi. Excusez-moi, ma mèt. Marmit i pas, hein. Elle est aussi jolie que dans la télé. Hein. Ah, mais c'est vrai, c'est la vérité. Bin, lé bon, bin, désann in pé do piédestal, alor pétèt, hein, ah, voilà, la, mintnan, zot la fé, bin, monté, on l'a vu, hein. Bonjour. Il y a beaucoup de jolies malbaraises aujourd'hui. Ah oui, ça, c'est sûr. Ah, Nathalie, hein. Mon rêve, c'est venir rejoindre azot un de ces jours. Lé bon, pa de problèm. Hein, ok. Ou koné koman i fo fèr mintnan, hein ? Ouais, voilà. J'ai eu le contact. Lé bon. Vous avez le contact, donc c'est bon. D'accord. Ça va se faire. Lé bon, la. Bon, ben, ce matin, on a fait la cuisine. Oui, ben, là, dans un instant, on va manger. Là, dans un instant, nous allons manger. Là, il y a la première table qui est passée. Voilà. On attend que c'est fini. Et là, on est dans le deuxième, troisième, voilà. C'est comme au restaurant, quand le restaurant est un peu chargé, là, on attend deuxième table. Voilà, moi, j'ai fini, moi. Ah, fini ? Oui, là, fini. Il était super bon. Ben, c'est là qui est là-bas. Oui, hein. Dina, notre hôte, hein, rebonjour. Nou, la dézièm tab la, alor, dan in instan. Hein ? Oui, nou, an konbien de tab ? Troi tab omoin ? Pétèt troi round, non ? Trois, deux, trois, deux rounds. Ah oui, troisième round quand même, là. Troisième, oui, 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 oui. Et là, tout le monde peut arriver, peut venir manger, même si elle peut être invitée. Ben, en fait, ils connaissent ici, ben, ils mangent bonheur, donc, ouais, ouais. Ah oui, koman bonheur, depuis midi, t'es fini, apparemment, hein. Ah non, mais ici, on va deux heures ici, hein. Ici, on va deux heures, ici, c'est midi, hein. Voilà, voilà, voilà. Et Dina, alors, ben, ouais, ben, tiens, moi, midi, mi koné en général, c'est 1 heure. Ah non, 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 ben là, c'est nous en retard pour la fin du journal. Bon, tout s'est bien passé sinon ? Très bien. Très bien. Bien passé, donc, reste à votre pour passer à table et goûter. Allez, bon. Allez, bon, ok, à tout à l'heure alors. Allez. Sa sé Tibé. Voilà. Tibé. Sa, si moun na bezoin zoli boug boyar, kontak Tibé. Kontak Tibé. Voilà. Dakor, alor, lé bon. Ok, hein, kabri la, lé shèr konmsa, non ? Koman ? Kabri la pran in kou linflasion osi, non ? Ah oui. La monté in kou lo pri, non ? Tout la monté, manzé la monté, ben, tout à fait. Ouais, ouais, ouais. Zordi, in bon kabri i kout konbien a pé pré ? Ah, pou gingn in zoli kabri, fo kont dan lé 2000 a monté. 2000 a monté pou in bon kabri ? In kabri de konbien de kilo a pé pré ? 2000 a monté. Hein. In ti pé ? Ouais. In kabri de konbien de kilo a pé pré ? Non, mé la, an se moman, lo pri la grinp in pé, mé apré, i diminié in pé lo pri, mé apré, la, désann, i vien. Zoré rabès in pé lo pri, hein, parske na pa tout demoun na larzan pou... In kabri, in bouk 1000 éro, la pi konmsa. Ah, lé dir, lé dir. Lé dir pou trouv in bouk 1000 éro, hein. Lé dir, lé dir. 1500 a pé pré. Oui, voilà, voilà. A monté pou in ti bouk, hein. Voilà. É apré, in bon bouk, sé 2000, 2500. Parske ti bouk sévraz, sé le ti bouk sévraz, sé 700, 800. Ah bon ? Ah oui, ah ouais, ouais. Eh, le bouk le pli shèr, ou fine vann konbien ? 5000. 5000 ? Mé sété in bien bouk, sété in bèf, sa ? Oui. Kèl bouk sa, té kosto ? 5000 ? Na demoun la ashté in bouk 5000 éro, alor. Oui. Ah. Mé néna, la, mèm, néna in kamarad de Sainte-Marie. Ouais. É na bonpé d'moun i ashté, hein. Mé i vann a 7000, 5000, 7000 osi, hein, bouk. Oui. Mé la, i fo in sab lé gro pou koup lo kou, sa, non ? Non, mé anou, lo profésionèl, donk, lo sab, ba, pou lo kabri, 5000, 4000, li dor atèr mèm, avèk... Dor atèr mèm. Ah, li dor atèr, li la fini. Lé bon, alor, ok. Mèrsi. Mèrsi bien, alor. Ah, mèrsi. Lé bon. Lé bon, la, sa va, la ? Hein ? Fé la suit ? La suit, sé shé ou, parske la bou. Ma pa été sa pou ou, oir. La suit, parske la bou. Bon, na sa manzé alor. Hein ? Parske la promié round la fini. La troizièm. La troizièm, la. Eh, sa va vit alor. Troi round. Hein ? Sa i voi pa sa boug la, non ? Ah bon ? Hein ? Ah, nou té li mèm koulèr. Mèm koulèr, nou, bin. Ah, ou sé ki, ou ? Ah, moin, ankor. Andina. Ah. É konm nou fé la kuizine mon zone. Ah, dakor, lé bon, alor. Bon, ou fine manzé, ou ? Krishna, tout in parl amoin de ou, la. Ah bon ? Ah, mé manzé té korèk, la. Manzé té bon ? Ah oui. Bin, lé bon, bin, nou, troizièm round, nou. Donk, nou va alé, nou, la. Toultan, Krishna i atann anou, la di anou, in zour, fo vien fé in ti pat koshon koté ou. Lé bon, bin, vien. Moin, sa vien pat koshon. Bin, vien fé in ti pat koshon la proshèn foi. Lé bon ? Ok. Ok, alor. Amèn mon bopèr avèk moin, hein. Amèn ali avèk, hein. Vien avèk. Alé, ouais, Krishna. Lé bon. Dakor, alor. Bon, bin, sa va, banna, moin. Mèrsi bien. Mi èm sa bien. Ah, mon zafèr, sa bouyon larson. Mèrsi. Bouyon larson, mi èm bien. Ah, j'adore ça. Ouais. Mi èm sa. Mé apré, ou manz lé bouyé. Ah, bin, sé sak mi èm, moin. Ah bon, dakor, alor. Sé dan mon apéti, sa. Ah, lé bon. Ah oui. Ok. Alor, Julie, lé bon, sé bon, nou la fini, hein ? Ah oui, c'est fini. C'était une belle célébration. Franchement, c'était un bon service. Le repas était excellent. In sanblani, hein ? Comme d'habitude, voilà, in sanblani. Ah oui, sanblani. Et ben, c'est l'honneur à tous les ancêtres, honneur aux grands-parents, aux arrière-grands-parents. Donc, nou remèrsi azot ankor, hein, d'avoir fait ce long trajet, d'être venu ici à La Réunion et d'avoir permis à nous de réaliser toutes ces choses que nou néna aujourd'hui. Donc, dans toutes les familles malbar, mi sipoz ke nou tout, kan nou fé nout sérémoni de Samblani, c'est pour honorer nos ancêtres et pour remercier azot du fond du cœur de tout ce que zot la fé pou nou jusqu'à aujourd'hui. Et c'est toujours un plaisir, ben, de partager un moment avec nos amis. Andina, Devi et Krishna, nou remèrsi azot ankor pour ce magnifique repas d'aujourd'hui, ce moment de partage où toutes les personnes viennent manger dans la joie, la bonne humeur. Et c'est ce principe de charité que nou yèm dans les services malbar, les Samblani malbar. C'est ce côté familial et aussi le côté amical où toutes les personnes peuvent venir manger. Donc encore une fois, merci pour cette fabuleuse journée. Et nous retrouve la prochaine fois sur Kanal Austral pour une nouvelle émission. Et surtout, faut pas oublier que c'est une émission de cuisine que nous avons fait aujourd'hui, mais tout autour d'une croyance religieuse qui lie quand même une grande population de La Réunion. Tout à fait, une belle émission de cuisine. Tout à fait, qui lie énormément de personnes qui sont là, qui font la cuisine avec plaisir, qui sont là pour aider, que ça soit au niveau des gâteaux, des pâtisseries, au niveau de la viande, au niveau des boissons, au niveau du service. Tout le monde est là et tout le monde donne un coup de main et ça, c'est magnifique. Et bon. Voilà. Merci beaucoup. Mais merci à toi et merci à Krishna encore et Andina, Devi. Plein de belles choses aussi pour vous autres. Gros bisous sur Kanal Austral. Et merci aux cuisiniers aussi, hein. Et merci aux cuisiniers que n'oublie pas surtout. Toto, ses garçons et puis, ben, tous les autres cuisiniers, hein. Voilà, merci azot. Lé bon. Bye bye. On veut faire une photo ou bien ? Ah, take a picture. Une picture ? Take a picture. Ah, take a picture. Faisons nos malbarèses, ma chérie, hein. Lé bon, ok.